balik lagi sama gue William di Will Review Things. I will review anything. Oke, so kali ini gue akan bahas hoodie baru dari Fear of God Essential yang sering lihat. Mungkin kalian wondering what it is. Sebelumnya gue mau bahas cerita tentang siapa itu dan apa itu Fear of God yang sering lihat, siapa desainernya. So first gue akan introduce dulu Fear of God itu apa. Fear of God itu dia adalah American design yang lumayan terkenal dan hype nowadays belakangan ini. Dia itu modelnya itu seperti classic streetwear ya, yang jadi dia punya fabriknya atau kualitasnya itu quite good, quite unique, and sizingnya juga dia bukannya kayak usual dress or usual designer sizing ya. Mostly dia bikinnya oversize itu yang dibilang kalau misalnya pakainya size-nya small atau medium, it looks bigger than the usual. Kalau misalnya medium itu mungkin bisa large or XL atau extra large yang kelihatannya gitu ya, padahal size-nya medium. Dengan produk-produk lain biasa medium itu dibuat seperti true to size yang fit medium, yang kita pakai itu pas di lengan sama di cuttingannya ya. Kalau yang oversize itu biasanya drop shoulder, dia punya cuttingan shouldernya tuh ada di bawah lengan, di bawah size-nya sini. Oke, jadi Fear of God ini dia juga bikinnya itu desainnya itu lebih ke arah rock and roll dan terinspirasi sama referensinya religious design. Makanya so that's why namanya Fear of God, atau di Indonesia artinya takut akan Tuhan. Founder dan desainernya itu adalah Jerry Lorenzo. Dia itu American designer. Dia juga ngedesain sneakers dan juga baju-baju dari Fear of God ini. Dan it's a bit trivia ya. Ternyata papanya Jerry Lorenzo ini adalah coach di MLB player, which is itu adalah coach untuk baseball ya, baseball coach. His name is Jerry Manuel Lorenzo. Dan juga Jerry Lorenzo ini pernah bekerja sama Justin Bieber di album Purpose Tour-nya dia. Mungkin dia sebagai stylistnya Bieber untuk pada saat itu dia touring. Jadi dia bikin bagaimana menstylekan pada saat during the touring tersebut. Dan Fear of God ini belakangan ini cukup lumayan berkembang. Jerry Lorenzo ini terakhir bekerja sama dengan Zenya. Dia bikin seperti kayak designer di looks lebih luxury, tapi masih bisa di wearing casual type occasion. Itu juga keren banget menurut gua. Dia bikin sesuai dengan taste-nya, di mix dengan elegant luxury-nya dari Z-nya. Oke, I think that's about it. Gua sebentar lagi akan mulai unboxingnya. Buat ini yang gue beli adalah hoodie, white hoodie essential reflective. Check it out. Oke, ini barangnya baru gue dapat hari ini. Ini gue udah unboxing ini hoodie-nya. Di belakangnya ini ada tulisan Essentials. Ini edisi Essentials. Jadi I think it was Spring Summer 2018 untuk campaign yang ini, desain yang ini.
think is reflektif ya. Nah, ini look depannya seperti ini. Dan uniknya hoodie-nya ini nih, dia tanpa ada talinya. Biasa hoodie kan ada talinya, dan ini tanpa ada tali. So plain kayak gini aja, tanpa tali. Dan setiap hoodie-nya ini yang tanpa tali ini biasanya dia kasih ini stitch. Tuh, dia ada dijahit di sininya, yang buat biasanya ada lubang talinya ini, instead of tali dia hilangkan talinya. Dan ini tulisan essentials-nya ini reflektif ya. Jadi reflektif itu kalau zaman sekarang mereka bikinnya itu desainnya yang terkena pantulan sinar cahaya itu akan nyala. Dan di atasnya ini, di atas hoodie-nya ini dia ada cantumin kayak rubber brandnya dia nih, terbuat dari rubber. Harusnya begini tulisannya, jadi kebalik, essentials. Nah, biar dipakai pada saat begini orang notice dan bisa baca, oh ini essentials. Nah, ini labelnya, essentials fear of God, essentials and size-nya. Nah, dan ini dia tag-nya, essentials fear of God. Dan juga di sini di bagian lengan kirinya itu, nah dia stitch atau dia bikin brandnya ini di sini buat essential spear of God di lengan kiri. Dia bentuknya bentuk jahitan bordir. So I think it's pretty cool. Nah, ini packagingnya, menurut gue ini keren banget. Wow, tadi gue maunya cari yang hitam, cuman kayaknya cepet banget laku, jadi gue dapet yang medium. So gue lagi mau coba hoodie-nya. Ini hoodie-nya udah gue pakai, quite comfortable. Kalau menurut gue sih it's a little bit expensive buat hoodie. It cost me about 3 million rupiah for each. But ya kalau misalnya lu suka, why not? Ya, just have once. I mean like just have one piece. I think it's enough. So I think that's about it. Menurut gua itulah yang gua unboxing kali ini, white hoodie dari Fear of God Essentials Reflective. So yeah, if you like this channel, don't forget to like and subscribe. Don't forget also comment if anything you wanna say, or anything you wanna share. I think that's about it. So I'll see you again in my next. Bye. Check 1 2 1 2.